Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi maanna Fort McMurraymi pisumi unammissut ullumikkut malinnaaffigisassarput kingulleq erniinnannguaq aallartittussaavoq. Takanna katersuullutik uani unammeriaatsimi peqataasussat unammersuarnermi aqutsisuusumik Nicole Johnstonimingaanniit nassuiaanneqarput qanoq iliortoqassanersoq. Taava tassa nunatsinninngaanniit angutit inersimasut sisamat unammeqataassapput Steffen Knulst, Andreas Johansen, Inuuteq Josefsen kiisalu Tito Wiele tassani unammeqataassallutik aajukua tassa kalaallit sungiusaasortik Kim Rosing tallimmiullugu nassuiaassisoqarnerani tusarnaarput. Tassa puisaasaarneq tuluttut knuckle hopimik taaneqartartoq tassaavoq assaat peqissinnarlugit assannik assaat qaavinik tusaamanarpoq naggueqatitta assak taamatut peqissimatillugu saarngit taakkua taaguuteqartikka tikluk tassa tillussisarnermut tunngatillugu taamatut naggueqatitta oqaasertaqartippaa taamatut periartarneq, assat taamatut peqittarnerat. Tassa taamaalilluni immaqa kalaallisuunngortikkutsigu tillummik tuttaqattaarlutik taamatut unammisut ingerlasussaapput. Qanoq maattutigineq apeqqutaalluinnarpoq uani unammeriaatsimi. Tassani tassa unammeriaatsimi ingerlaarneq annernarpallaartutut misigileraanni unittoqartarpoq. Makkuli maattunerit takingaatsiartorsuarmut ingerlaarsinnaasarput. Taava tassa ingerlaarfissaat uuma ammalortup eqqaaniippoq ukua aappalungusersut sinaatungaanut. Tassa taakku iluanni isiginnaartut nikorfaqqusaanngillat. Kisianni qujanartumik assiliisorput taamatut ingerlaarneranni ingiaqataalluni assiliinissaminut akueritinnikuuvoq. Taava tassa taamatut ingerlaarnerminni tassa ungasinneqqusaatissapput. Takujumaarparput nunatsinninngaanniit unammeqataasut qanoq tassani periarfissaqarumaarnersut. Sungiusaasup Kim Rosingip oqarnera malillugu Tito Wiele tassani isumalluarfigineqarpoq. Kisianni aamma naggueqatigut taakkunani aamma taamatut unammisoqartillugu. Tassani aamma takingaatsiartorsuarmut ingerlaarsinnaasarput. Taava timip inissisimaffissaa eqqarsaatigalugu tassa aajuna nassuiaateqqissaarneqarput qanoq ingerlaarumaarnersut. Taanna unammineq naammassippat ujaminnatsitsineq pisussaavoq. Taassuma naammassinissaanut aamma malinnaajumaarpugut. Ullumi Alaskan High Kickimi Lars Jeremiassen sølvinnappoq angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Taavalu aamma pakassumminnermi ujammit arlallit kalaallit unammisartuisa unnuk manna kingusinnerulaartukkut atisussaavaat. Taanna pereermat aamma one foot high kick unammissutigineqarmat. aamma ujamminik pissarsisoqarpoq inersimasuni aammalu inuusuttuaqqani. Randi Sigurdsen Ikerasammiu inuusuttuaqqani sølvinnappoq. Taavalu arnani inersimasuni Piit Rasmussen aamma sølvinnalluni. Qiterminik ippigisaqalersimanngitsuuguni Piitrap angusinnaasaa qaffasinnerusimasinnaarpasikkaluarpoq. Kisianni tassa ulloq unammiffiusoq tiimip qanoq piareersimatiginera timersuut sunaagaluarpalluunniit apeqqutaajuaannarpoq. Taava tassa aajukua unammisartut nassuiaateqqissaarneqarput aammalu tulleriinnerat qanoq inissisimanersoq aamma nassuiaatigineqartussaalluni. Ilaasa unamminermi tassani killiffigisinnaasartik killiffiginiutaa assatik siparnimut apummi immersimasumut kinipallattarpaat ilaasa imiinnarmut nillertumut, tassami amiialakatsertussaapput assamikkut. Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammeriaatsit tassa taama alutornartut arlalissuupput. Aamma Arctic Winter Gamesimi ukioq manna unammissutigineqartuninngaanniit unammeriaatsit suli allat aamma piugaluarput, kisianni tassa Arctic Winter Gameseqartoqarnissaanut tassa aalajangerseqqissaarneqartarput Arctic Sportsimi unammissutit sorlerpiaat ukioq taanna unammissutigineqarumaarnersut. Aajukua tulleriinnissartik malillugu nikuissimapput. Kimmi unammeqataasussaagunanngilaq. Steffen Knust. Alaskamiorlu taaka oqaloqatigeerujoorput. Taava aajuna Inuuteq Josefsen siutequteqarluni Kim Rosingimit oqarfigineqatsiarpoq. Andreas Johansen. Taavalu aajuna Tittu Wille. Takisuunik qarlilerallarpoq. Tassa aamma unamminermi perialinnginnermi nillaallannaveersaarnissaq taanna aamma pingaaruteqartarami. Taamaattumik perialivinnermi aatsaat ilaasa qarliit timersuutit takisuunik niullit peertarpaat. Tassa erniinnannguaq tassa unammiffissaat nalunaarsoqqissaarneqareernikuuvoq. Unammilluarnissamik kissaasaqatigiipput. Aamma oqarluaannaraanni maattulluaqquseqatigiipput. Ila kiamita takinerpaamut ingerlaarfigisinnaassavaa. Tassa suli unammiffimma sanianiittumi indianerit pinnguaataanni Han Games unammissutigineqarpoq. Han Games tassa taannaavoq assaat tippip ataani toqqorsinnarlugit taava qisuaqqat tigummillugit nalorsitsaarnermut taaneqarsinnaavoq. Naaput. Unammisussaq siulleq sassarpoq. Dommerit natermut pallorlutik piareersimapput. Taava tassa ingerlaarfissaani ungasissuseq nalunaarsoqqissaarneqarnikuuvoq. Ullumi unamminerit sioqqullugit tamakku piareersarneqareernikuupput. Dommeri peqqusippat tassa ingerlaarneq aallartissaaq, tassa ukua tuttaqattaarutissai. Timip inissisimaarnga tassani aalajangersimaqqissaarpoq. Tassalu taassuma killiffia tuiata nalaanut nalunaarneqassaaq. Taava Nateq ungasissutsinut assigiinngitsunut tuutuusersoreerlugu allattuiffigineqareernikuuvoq. Ungasissusaa allanneqareerpat periartussaq tulleq. Tassalu periartussaq tulleq tassaavoq Inuuteq Josefsen nunatsinninngaanneersoq. Ungasissusigisaa allanneqareerpoq. Inuuteq Josefsen maannakkut puisaasaarfissamut aggersarneqarpoq. Kalaallit unammisartui pisullutik ingiaqatigalugu qiimmassarniannguatsiarlugu aajuku tungaanut ingerlaarput. Aajuna aallarfissaa tui tassani inissisimaqqissaartussaapput. Inuuteq Josefsen. Dommeri takannaarpat aallassaaq. Tassa. Inuuteq Josefsen ingerlaarpoq. Kingulliup killiffia qaangerpaa. Siulliup killiffia qaangerpaa Inuuteq Josefsenip. Suli ingerlaartuarsinnarpoq. Isiginnaartut nippakkiartuaaq. Assa, pinertuupajuk. Suli ingerlaarpoq. Annernartua tikilerunarpaa. Tikereersimanngikkuniuk. Timip inissisimaarnga tassaniiginnartussaagami. Maannamut ungasinnersaagallarpoq. Inuuteq Josefsen nunatsinninngaanneersoq. Taava Issittormiuoqatitta ilaat alla maannakkut tulliulluni periartussaavoq killiffia uuttoqqissaarneqareerpat. Assai aajukua peqqissutsikkut nakkutilliisumit takuneqarput. Ikiorserneqalaassanersoq tassani nalilerneqarluni. Amialakatsersimappata soorunami iluaquserneqalaartussaallutik. Aajukua assai nillusarneqarput. Taavalu soorluuna aamma mattuserneqalaarniartut amialakatsersimassappata. Taavalu aana unammissuseq tulleq piareerpoq. Periartussaq tulleq maannakkut piareerluinnalerpoq dommeriusoq. Peqqusippat aallarnissaminut piareerluni. Taava timip inissisimanissaa aamma immikkut malittarisassaqarmat aajukua dommeriusut pallorlutik nakkutiginneqqissaarput. Timip inissisimaarnga allanngussappat ingerlaannaq nalunaartussaapput. Aajuna aallarpoq. Qaninnartua tikilereerunarpaa. Aarimmi unippoq. Inuuteq Josefsen maannamut ungasinnersaasumut killikkallarpoq. Uuma periartup killiffia uuttorneqareeriarpat taava periartussaq tulleq sassaqquneqarumaarpoq. Andreas Johansen aamma erininarserianngitsoq pisussaavoq. Nunavummioq. Maannakkut periartussanngorpoq. Dommeri takannaarpat tassa aallaannarianngorpoq imminut kivikkuni, tassa tassanngaanniit periarneq aallartissaaq. Tassa periarneq aallartippoq. Taassuukkiartorpoq. Inuuteq Josefsenip aamma killiffia taassuma aamma angunngilaa. Inuuteq Josefsen maannamut ungasinnersaagallarpoq. Sisamaannguatsiarpoq piareerneranni. Killiffia uuttorneqalaarallarpoq Nathan Tavaluk. Nunavumminngaanneersoq. Taava Alaskamioq. Parker Denning. Periartussanngorpoq. Timini kivikkuniuk periarnera aallartissaaq. Alaskamiu Parker Denning. Sukkatseriivilluni aallarpoq. Inuutip killiffia qanilliartortorujussuuaa, assaa angerlarsorpoq. Akuangaatsiarsuaq maannakkut killippoq. Maannamut ungasinnersaagallarpoq. Parker Kenning. Killiffia maannakkut uuttorneqalaarallassaaq. Taava tulliulluni periartussanngorpoq Andreas Johansen nunatsinninngaanneersoq. Aajuna mikrofonip tigummisaata nalaanut tuia killissimasussaavoq. Parker Kenneth maannamut ungasinnerpaagallarpoq. Inuuteq Josefsen ungasinnersamut tulliulluni. Aallartinnissaa maannakkut. Utaqqisaaginnalerpoq. Piareeruni timinik kivippagu periarneq aallartissaaq. Anersaartorlualaarluni. Andreas Hansen aallarpoq. Tassa aamma teknikkitaqartorujussuuvoq timip siumut ajariarnerani qanoq qakitigisumut siumut timi ajariarneqartarnersoq aatsaaginnaq assersuulligalugu Alaskamiu Parker Kenneth periarami timini kigillugu siumut imminut ajakkaangami ikungangaatsialaaq illuartarpoq. Andreas Johansen tassunga tulliinnarallarpoq. Peqqissutsikkut nakkutilliisuusup assai takoqqaalaarallarpai ikiorneqarnissamut pisariaqartitsinersoq nalilersulaarlugu. Tulliulluni periartussaq Marty Anaattuk Nunavumminngaanneersoq. Andreasip assai ameertitilaarsimasut aatsaaginnaq takuarput. Ajunalu tassa Marty Anaattuk Nuumminngaanneersoq. Aarit aallarpoq aamma timini kivikkaangamiuk illuariarluartarluni. Kisiannili qummoortarnermini tukkaangami timip inissisimarnga allanngoriartornersoq ilanngullugu dommerininngaanniit nakkutigineqartarpoq. Siumut nikeriartarnera annikilliartorpoq. Aarimmi unippoq. Tulliulluni periartussaavoq Matthew Quinto, Alaskaminngaanneersoq. Matthew Quinto from Alaska. Periarfissaminut, aallarfissaminut taanna piareeriartorpoq. Aajuna tassa Matthew Quinto, Alaskamiu aallarpoq. Aamma imminut siumut ajariarluartarpoq, apeqqutaavorli timi pinissisimarnga allanngortinnagu qanoq ingerlaartigisinnaajumaarnersoq. Tassunga tassa killippoq. Minuuteq ungasinnerpaamik tullersortaagallarpoq maannamut. Tulliullutik periarnikuusut minuutermut. Minuuteq qiussersinnimut. Minuuteq qiussersinnik killiffianut ungasiartiterput. Matthew Quinto, Alaskaminngaanneersoq, periareerpoq. Taava maannakkut Kyle Demientieff Woll, Alaskaminngaanneersoq, tulliulluni periartussaavoq. Taannaavoq aatsaaginnaq Matthew periarnerani ingiaqataalluni sungiusaasutut ingerlaqataasoq. Up next is Kyle Demientieff Woll from Alaska. Dommerit kiisalu Kyle Demientieff Woll pereeriarpata periarneq aallartissinnaajumaarpoq. Taanna pereerpat Tito Wiele nunatsinninngaanneersoq periartussaavoq. Timini kivikkuniuk tassa periarnera aallartittutut dommerinit nalunaarutigineqassaaq. Aarit imminut siumut ajalluartarluni aajuna aallarpoq. Ila taassuma unammeriaatsip taaguutaa tulluangaarami puisaasarneq. Taakku kaajallaakkiartorpoq. Soorluuna minuuteq qiussersinnip killiffigisaa taassuma qaangerniaraa. Ungasinnerpaamik killittoq. Qaangersinnaassanerpaa. Timi pinissisimarnga. Ungasinnerpaanngorpoq maannamut. Kyle. Kaassaakkiartorpoq ataasiarluni. Tassa. Kaassanneqataasoq. Ingerlareerpoq. AS Guitarnormerit. Eqquittulersullu. Karl Dementi, wow, Alaskaminngaanneersoq. Maannamut ungasinnerpaajugallarluni. Unippoq. Tassa. Aamma aallarnermini timini kivikkaangamiuk siumut illuariarluartarami. Peqqissutsikkut nakkutilliisup assai misissulaarallarpai. Qanoq arlaatigut iliuuseqarfigineqassanersut nalilersulaarlugu. Killiffia. Allanneqareeriarpat. Tittuviile tullinnguulluni periarumaarpoq. Aamma ikiuuttut ilaasa assaat amialakatserlutik aanaalersimassagaluarpata tuffigisimasai spritsimik taninneqartarput. Aanalu tassa Tittuviile. Periarnissaminut piareerpoq. Tittu uunga unammisaatsimut assut piareersimalluartoq angusarissaarusuttorlu. Ullumikkut unammisaqattaarnerat sioqqullugit sungiusaasuusup Kim Rosingip oqaluttuarivaa. Tittuviile piareerluarniaqqaarpoq. Tuviata killiffissaa nalunaarneqareermat minuttaa piareeruni aallarumaarpoq. Inuuteq Josefsen maannamut takinerpaat pingajuannut killinnikuuvoq. Tittu soorluuna piareerivissoq. Tittu uuma unamminissap tungaanut kisimiilluni pisuaqaqattaalaarneq aamma atornikuuaa. Piareerluarniaqqaalaarallarpoq. Aat. Tittuviile. Aallarluarpoq. Una titarneq malittussaavaat. Qorsuk. Tassaniippullu nipputtartut ungasissutsimut allattuiffigineqarsimasut. Tittu ingerlalluarpoq. Soorluuna annerunartua tikileraa. Unikaalakkiartortorivippoq. Tassa maannamut Inuuteq Josefsen ungasinnerpaat pingajuattut inissisimavoq. Tittup killiffia qanoq ikkumaarnersoq kingusinnerusukkut aatsaat paasinarsiumaarpoq. Suli allanik periartussaqarnerluni imaluunniit qanoq unamminerit ingerlaqqissappat aajukua Kakkaammi. Annernartua spritsimik aamma qasilissaaq. Taavalu maannakkut Donovan Qaanaq Nuumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Piareerluinnalerunarpoq. Steffen Knudsen nunatsinneersuni suli maannamut perianngilaq. Donovan Qaanaq. Nunammeersoq. Soorluuna ungasippallaanngitsumut taanna killinniartoq. Unittuuliippoq. Nikerarunnaaliippoq aarimmi. Donovan Qaanaq pereermat Lou Samson Mohamed Yukoniminngaanneersoq tulliulluni periassaaq. Aamma taanna imminut oqigerpasittorujussuuvoq, apeqqutaaginnarpoq qanoq ungasitsigisumut ingerlaarsinnaajumaarnersoq. Aamma annernartoq kiilluaannaqalugu maattussuseq uani apeqqutaaqataasorujussuugami. Aarit, ingerlaannavik aallarpoq. Yukonimiu Lou Samson Mohamed. Arriiliartorpoq. Soorluuna Inuutip killiffia angusinnaajunnanngikkaa. Aarimmi. Taava tullinnguutissaaq Esra Elizov Alaskaminngaanneersoq. Uani unammieriaatsimi periartussat 16-iat katillutik 22-aapput. Periartussat Steffen Knudsen 17-iattut periartussaavoq, tassa tulleq periareerpat Steffi tulliutissaaq. Esra Elizov Alaskaminngaanneersoq. Aamma nukittoqaaq. Unammeriaatsini assigiinngitsuni. Unammilluataaqattaartorujussuuvoq. Imminullu oqigisorujussuulluni. Assa. Sukkatereerluni aana aallarpoq. Assa. Ingerlarsorpoq. Qannernartuani pinnginnermini ikugangaatsiarujussuaq. Pereerpoq. Arriiliartorporli. Inuutip killiffia angusinnaassanerpaa. Unikaallakkiartorpoq. Aanngaanniit takusinnaanngilarput inuutip killiffia angusimaneraa. Angugunanngilaa, allattuisut allattaavii maanngaanniit takusinnaannginnatsigit kisianni taamaattoq. Inuuteq Josefsen uuma periartup pinissaanut, pinissaata tungaanut ungasinnerpaat pingajuattut inissisimanikuuvoq. Taava tassa Steffen Knudsen tulliulluni periassamaalerpoq. Taaka eqqarsaatimigut. Piareersarujoorpasippoq. Inuttaata oqarnera malillugu 2018-imi unammersuarnermut sanilliullugu ukioq manna piareersimanerusutut misigisimavoq. Taava tassa Nateq aamma aallartinneqaqqaartarpoq. Tamannalu pereermat Steffen Knudsen sassaqquneqarumaarpoq. Steffen Knudsen. Kalaallinit maannamut Inuuteq Josefsen ungasinnerpaamut ingerlaarnikuuvoq. Strength, endurance, endurance to pain. It simulates seal coming along the ice. Tassa piareertutut misigiguni Steffi pallorsinnarluni puisaasaarnissaminut piareersalerpoq. Tassa piareeriaruni Steffen Knudsen aallassaaq. Imminut oqaanngisorujussuuvoq. Kalaallanneq ataaseq qaangerlugu. Karl Demентьев ingerlaarnikuuvoq, Steffen Knudsen aallarpoq. Uungali killiinnarallarpoq. Tassalu kalaallini. Inuuteq Iversen maannamut inissilluarnersaavoq. Taava tulliulluni periassaaq James Williams, Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Up next, we got James Williams from NWT. Suli periartussat uuma periareerneraninngaanniit pingasut, sisamat suli periartussaapput. James Williams. Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Piareertutut misigeriaruni tassa periarnera aallartikkumaarpoq. Tassuuna unammissut naammassippat ujaminnatsitsineq tulliulluni pisussaavoq. Aana tassa aallarpoq James Williams. Aamma imminut oqingerpaseqaaq. Dommerit unitsippaat timaata inissisimarnga allanngormat. Puisaasaarneq tassaagami aamma puisip nikerarnermini timaata inissisimasarnera malillugu. Inuup timaata inissisimanissaa. Taavalu tulliulluni periarumaarpoq Peter Griggs, Alaskaminngaanneersoq. Up next, we've got James Coatue from Nunavut. Nunavumminngaanneersoq aajuna periartussanngorpoq. Tulleriinneri allannguuteqalaarsimarpasikkamik. Kisianni tassa periartussat amerlajunnaarput, taanna pereerpat tassa tulleriinneri nalunarunnaassapput. Inuuteq Josefsen pingajuattut inissisimannguatsiarpoq. Taannali upernarsillualaarumaarparput. Nunavumminngaanneersoq piareeriaruni puisaasaarluni tassa aallartussaassaaq. Aarit. Tassa ikusiit. Kiasimmut sanilliullugit qanoq inissisimasarnersut tassani aamma apeqqutaaqataasarami. Tassa ikusiit timip silissusaa qaangerlugu inissittaqattaalerpata periarneq aamma unitsinneqartussaagami. Up next is Chris Stickdorn from NWT. Chris is currently the men's world record holder in this event. Peter Griggs, Alaskaminngaanneersoq. Taanna sumorpiaq North Territoriesiminngaanneersoq Chris Stipdonk. Periarfissanngorpoq. Nammineq piareertutut misigeriaruni. Tassa puisaasaarluni aallarumaarpoq, aap, sukkatseriivilluni aana aallarpoq. Imminut kivikkaangami ikuangaatsiaq illuartarluni. Taama ingerlaannarniaruni minuutit qiusersinnit killiffia qaangersinnaavaa. Aamma taamaappasippoq. Qaangereerpaa, taava peqqutaaginnalerpoq. Alaskamiut killiffia qaangersinnaajumaarneraa. Karl Demjanjuk Worldip killiffia Chris Stipdonkip qaangilerpasippaa, kaajallanneq ataaseq qaangereerpaa. Ajugaasussanngorpoq. Kaajallannerup aappaa pissuguluunniit ingerlaniarnerluni. Soorlumi unikaallattiartortoq aajuna. Tassa maannamut ungasinnerpaaq Chris Stipdonk North Territoriesiminngaanneersoq. Inuuteq Josefsen ujaminnattut angunngilaarlugit maannamut inissikkallarpoq. Maanniinnaasimagunarami ikioqqunngilarluunniit. Killiffia uuttoqqissaarneqaleraallassaaq. Taavalu aqqutaani assaat aniortitersimassappata aammalu aanaarneqalaarluni. Aajuna ajugaasoq tullersortaata saniani ersaartaappaa. Ungasissusaa uuttorneqalaarallarpoq. Allaqqissaarneqassagami. Aamma allaqqissaarneqartarput rekordi anguneqassagaluarpat ungasissuseq eqqortoq allassimasariaqarami. Taamaannakkut tulliulluni periarfissanngorpoq Aluup Awad, Nunavimminngaanneersoq. Ungasinnerpaagallartoq. Angajuminaattorujussuuvoq. Suugunarpoq. Periartussani kingulliup tullia aallarpoq. Unikkaallakkiartorluni pilereerpoq, aammami unippoq. Taava allassimasut malillugit. Periartussaq kingulleq Eric Porter, Yukoniminngaanneersoq. Tassa periartoq kingulleq Eric Porter. Tassunga killiinnarallarpoq, tassa taamaasillutik ullumikkut unammisaqattaarnerit naammassipput, aamma ilisimatinneqarpugut nunatsinniit unammiartortut ilaat Inutsiaq Rosing kissaateqartoq angutit inersimasut unammineranni peqataanngikkaluarluni Knuckle Hub misilissinnaanerlugu Kim Rosingip taanna dommerit aqutsisuannut saaffiginnissutigivaa. Akuersinersoq paasiumaarparput. Kisianni taamaaliortoqartussaagunanngilaq. Unammineq naammassereerami. Taava. Aajuku inuusuttuaqqat misiliitinneqallattaapput. Aamma assilisissutigilaartariaqaramikku unammissut alutornarluinnartoq. Taava tulleriinneri maanna allattoqqissaarneqarput. Inuuteq Josefsen tallimaata arfernatalu missaani inissisimasoq Kim Rosingip ilisimatitsissutigeqqammivaa. Inutsiaq Rosing misililaarniarpoq. Inersimasut unammisartut tikikkunigit ikuangaatsiaq Inutsiaq Rosing ingerlaartarniarunarpoq. Taamaasilluni aamma tassa misilikkallarujaa angutinut inersimasunut taamaallaat unammisitsissutigineqartartoq puisaasaarneq tuluttoorlugu knuckle hop. Tassa taamaallutik ullumikkut Arctic Sportsimi unammisaqattaarnerit naammassipput. Maani nikorfaqatigivara Arctic Sportsimi nunarput sinnerlugu unammiartortut sungiusaasuat Kim Rosing. Kimmi ullumikkut killiffik ilanngukkutsigu angusasi illit sungiusaasutut qanoq nalilersinnaavigit? Tulluusimaarnaqaat assut. Oqaluttuarisaanermi arnanit innersimasunut aatsaat one foot high kickimik ujaminnapput. Petra nummer 2-nngorpoq. Aap. Tassa taanna Issittormiuoqatitta pikkoriffiat arlalitsigut unammisartuutitta soorlu aamma unammilleqataaffigingaatsiartaleraat. Tassa massakkut kalaallit angumakiartorpugut ukua qummut pisinnernut arnanut aamma nivisanut. Tassa qanoq killiffeqarumaarnissarsi pissangatigineqarnikuuvoq maanga Fort McMurraymut aallarnissaq sioqqullugu. Qanoq illit maannamut igiviuk taamatut ingerlaarnerat? Tassa massakkut qummut piseqattaarnerni Alaska annerusumik unammilleqattaarparput, unammillertigisaqattaarparput. Taakkua pikkoriffitit suli pikkoriffigivaat, kisianni kalaallit massakkut angummapput. Taamaani unammisaqattaarnerni killiffik aallaaffigalugu sungiusarnerit ingerlaqqinnissaannut qanoq aallaavissarsititsiva manna peqataanersi? Soorunami una piumassuseq tunioraassooq. Angummatinngilaartut angummannikut. Qaammatip tulliani nunatsinni pissartanngorniunneq unammersuarneq ingerlanneqartussaavoq Nuummi. Taakkununnga aamma piareersaatit atussooq atorpaat, taava nunatsinniittut pinngitsoortut aamma qanoq kajumissuseq tunioraassooq sungiusarluarnissaq. Tassa Arctic Winter Gamesimut tullermut toqqaaneq suli pinngikkaluartoq, kisianni tassa kingusinnerusukkut taanna toqqaaneq piumaarpoq, kisianni maanna peqataaqqinnissamut periarfissalli taakkua ukioq manna Arctic Winter Gamesimi peqataanertik qanormita atorsinnaassavaat? Ukua nukappiaqqat niviarsiaqqallu periarfissaqarluarput. Larsikkut, Angunnguaq, Inutsiaq, suli ataasiaq pisinnaapput. Taanna niviarsiaqqat aamma arlallit aamma suli ataasiaqqassinnaapput. Randi suli aamma marloriarsinnaavoq, inuusuttuaqqani aatsaat uppercut. Aap, maanna killiffik sungiusaqqinnissamut qanormita taakku atorsinnaassavaat? Soorunami piumassuseq tunisissooq, tunioraavoq pinngitsoornani. Uternissaminnut qilanaalereersimassapput arlallit sungiusarluarnissaminnut. Aamma ilikkakka nutaat unammeqatiminninngaanniit aamma taakku eqqartullattaavaat. Uani pissaqattaarnerni assigiinngitsunik imminut ikioqatigiinneq taanna atorneqarluarami. Qanormita issua qaammatulli tassa marsimi, tassa maannakkut januaarip naalereermat, marsimi unammisaqattaarnissarsi eqqarsaatigalugu, uku Arctic Winter Gameseqataanikut immaqa fjernsynikkut maani isiginnaartoqarpoq inuusuttuaqqanik aamma immaqa misigisaqarusussinnaasunik Arctic Winter Gamesimi peqataanermi. Unammilleqatigiinneq taanna NU tassa nunatsinni unammersuarneq pilerpat qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Soorunami ukua massakkut isiginnaartut pinngitsoornata pileritsaqqissapput uninnganikut aallarteqqinnissaminnik pileritsanissaat taanna ilimanarpoq. Aamma ukua uterunik oqaluttuartussaammat ilaminnut, oqaluttuat taakkua misigisat puiunaatsorsiassaat taakkua oqaluttuarineqarami allanut piumassuseq aamma tunioraasarami sungiusarluarnissamut. Ja, Kim Rosing, qujanaq taamatut maani nalileeqataalaarsinnaagavit, aamma maannamut unammisaqattaarnerit suli naammassinngikkaluartut maani killiffissinni pilluaritigut iminnik pissarsilluarassi. Qujanaq. Taava tassa Allattuineq naammasseriarpat uiminnatsitsinerup pinissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Tassa nunarput utoqqarsuanngoravit inuiattut erinarsuupput. Unnuk manna tusartussaavarput. Aamma kuultiunngikkaluit angusallit kusanartorujussuit eqqarsaatigalugit taakkunani tassa angusat pitsaalluinnartut sølvi bronzillu aamma agguaanneqarneranni kalaallinik pissarsisoqartussaammat tassani tassa uiminnatsitsineq aamma malinnaaffigisussaavarput. Taava erniinnannguaq Arctic Sportsimi unammersuartitsisoqarnerani Nakutilliisut ningiuat Nicole Johnston aamma naliliisillugu oqaloqatigilaartussaavarput, taanna oqaloqatigiinneq tuluttut pisussaavoq. Taava oqaasii nutserniarumaarpakka, isumagisassaqaluttorujussuugami, isumagisassanili piariikanneriarunagit maanga oqaluttuuffigisatsinnut tassa aggerniarluni neriorsuereernikuuvoq. Ukiorpassuarni nammineq unammisartuunikuuvoq. Ataasiaannarluni Pakassumminnermi ajorsartinneqarnikuusimanerarpoq. Tamatumali kingorna ajorsartinneqanngivilluni ukiorpassuarni ingerlareerluni. Unammisartutut nammineq unereernermi kingorna dommeriusarpoq. Taavalu aamma dommeriunermi saniatigut sungiusaasutut inissisimasarluni. Erniinnannguarooq isumagisassanik kingulliit isumagereerunagit tassa. Maani oqaloqatigineqarnissaminut piareeriartorumaarpoq. Tassa aqagu aallakaatitsinissarput aqagu eqqarsaatigalugu imatut pisoqartussaavoq tassa aqagu Illeq toqqaannartumik maani Fort McMurrayminngaanniit aallakaatittussaavarput. Unammiartortunik pulaartoqarluta aammalu maani Fort McMurraymiinnitsinni ilanngutassianik takutitsisarluta unnukkut arfineq-pingasut qeqqa toqqaannartumik maani Fort McMurrayminngaanniit Illeq aallakaatittussaavarput. Taava unammisaqattaarnerit allat ingerlasut nalilersorlualaariarlugit tallimanngorpat timersuut toqqaannartumik malinnaaffigisassarput sunaajumaarnersoq paasinarsiumaarpoq. Tassa internetsimut attaveqaat kaappalikkoortoq taamaallaat atorlugu nunatta avataaninngaanniit aallakaatitsisinnaagatta, taamaattumik sumiiffik ataasiinnaq najorlugu aallakaatitsisinnaasaratta, taamaattumik sumiiffik ataasiinnaq najorlugu maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarpugut. Taava aqagu Illeq aallakaatereeriarpat taava tallimanngorpat unammissut sorleq malinnaaffigiumaarneripput. Paasinarsilluarumaarpoq, tassa unamminerit tulleriiaarneqarneranni allannguuteqartoqaqattaarnikuugami, taamaattumik sorpiaq malinnaaffigiumaarneripput paasilluarumaarparput. Dommerioqataasoq aamma maani nikorfaqatigivara, tassalu Alfred Lindenhann. Alfred 1996-imi Arctic Winter Gamesimi peqataaqqaarpoq inuusuttuaqqani, tamatuma kingorna tassa Arctic Sports timersuut kattuffilerlugu ingerlanneqalermat sungiusaasutut aammalu illoqarfimmini Ilulissani siornatigut najugarisamini sungiusaasutut ingerlasaqareerluni maannakkut dommeriuvoq. Alfred, ullumikkumut ingerlasimaneq illit dommeriusutut qanoq nalilissagukku unammisartut qanormi takutitaat nalilerneqarsinnaava? Tassa ajunngilluinnarpoq massakkut ingerlaneq. Ataatsimut isigalugu annikitsugalugu utaqqisaqattaarneq eqqaassanngikkaanni ajunngitsumik ingerlavoq. Unammisartut pikkorissutsikkut takutitaat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Una eqqarsaatigalugu Corona uninngarujussuareernikuusoq, uninngatitserujussuareernikuusoq aamma AVG-rtunut eqqarsaatigalugu ukiut tallimat uninnganikuuvoq. Taava unammisartut nutaajupput sualummik inuusuttuaqqat. Taava naamik kusanarput takutitaat uninngasimanera imatut iluamik malugisinnaanngilaq. Aap. Timersortarfeqarnikkut atugaqartitaanersi illit qanoq nalilersinnaaviuk, tassami 96-imiit Arctic Winter Gamesit arlallit aqqusaarnikuugatit timersortarfiit assigiinngiiaartorujussuit takusarnikuullugit? Suu, soorlu uagut unammiaqqaaratta naterput. Neeqqammertunga. Aap. Naterisarput imaattuuvoq. Spånpladeusaq aqittoq. Masunitsiusaq. Tummarlugu maavaajusattoq. Pissittaarfigalugu iluartoq. Soorlu massakkut taava betongersuuvoq. Malunnarluni manngertoq. Timersortut arlallit malugisimavaat. Seeqqunut peqqinnarpallaarunanngi sualummik tamakkua kameqaratik pissittarput. Tunnerlukkaangamik ilaanni iluaaginnarpasippaat. Tassa aamma uani timersuummi Arctic Sportsimi siornatigut Arctic Winter Gamesertoqartarnerani imatut pisoqartarnikuuvoq soorlu tukerseriaqattaarnermi portunermut killikkaangata ilaatigut inersuarmi nipangersimalluinnarnissaq ilaatigut piumasarineqartarpoq. Maannali unamminissinni affarleqarpusi nipaarsaarpallaanngitsunik. Qanormita ippa taamatut aamma unammisitsinni misilillugu? Ippinnarpoq assut tassami. Uani nipaarsaaqqissaarlutik periarniartarput. Aap. Taavalu ullaarli trommerpalussuaq. Aap. Tusaavarput. Ullut tamaat unamminerit nipaarsaarniusussaagaluartut ilaatigut qitaasarluta unammissusigaangat. Qittarissisorujuullusi angerlalerput. Alfred Lindenhann, qujanarujussuaq maanna killiffimmut taamatut aamma nalileeqataalaarsinnaagavit. Joo, qujan. Taava tassa erniinnaralunnguaq unammersuarnermi aqutsisuusoq oqaloqatigilaartussaavarput, taanna pereerpat ujaminnatsitsineq aallartissaaq. Siullermik ullaaq Alaskan High Kick unammissutigineqarpoq. Tamatuma kingorna pakassumminneq tuluttut arm pullimik taaguuteqartinneqartoq. Taanna pereermat arnat inersimasut inuusuttullu One Foot High Kick unammissutigalugu pissanganaqisumik unammipput aamma kalaallit arnat inersimasut aatsaat taama angusaqassaartigalutik sølvinnattortaqarlutik. Taavalu tassa knuckle hop kingulliullugu unammissutigineqarpoq kalaallisut puisaasaarnermik taaguuteqartinneqartoq. Taava tassa taanna pereermat tassa ujaminnatsitsinissamut maannakkut piareersartoqarpoq, aajuku erfalasuni tigumiartut. Ukua dommerit nerriviat tunoqqullugu ingerlapput. Taamaammat tassa erniinnaralaannguaq ujaminnatsitsineq aallartittussaassaaq aamma unnungaatsiarami nunatta nalunaaqutaa malillugu. Tassa nalunaaquttap nikingassutaa nunatsinnut sanilliullugu nalunaaquttap akunneranik sisamanik annertussuseqarpoq. Maani arfineq-marlunngoriarnerpoq. Ulloq aamma unammisartutsinnut ullumikkut takunikuuvoq. Taamaakkaluartoq suli qiimalluartut aatsaaginnaq naliliisitsinitsinni tusaatsiarparput, kisianni Arctic Sportsimi unammisitsisut qujanartumik piareersarluarsimarpasipput. Taamaattumik annerusumik kinguaattoornertaqanngitsumik Arctic Sportsimi unammineq ingerlanneqareerluni Ullumikkut sisamanngornermi naammassivoq. Ullumikkut pingasunngornermi naammassivoq. Ataasinngornermiit ippassaq marlunngorneq aamma aqqusaariarlugu. Taava tassa ullumikkut pingasunngornermi unammisaqattaarnerit taamaalillutik naammassipput. Taavalu maannakkut nikorfaqatigivara Arctic Winter Gamesimi unammisaqattaartoqarnerani ukioq manna unammersuarnermi aqutsisut ningiuat Nicole Johnston, taanna tuluttut oqaloqatigiinneq ingerlassaaq. Nicole Johnston, you are head chief here in Arctic Sports. You are earlier athlete in Arctic Sports and official. And how do you evaluate the participants' efforts this year in Arctic Sports? Well, it's been 5 years since we've been together like this, and I was really concerned that some of the, not the history, but the level of competition was gonna be reduced just because their programs haven't been really in place for a couple of years, and it was almost like you had to rebuild and restart from the beginning, and I am pleasantly surprised at how good everybody has, how hard everybody has trained, how every contingent has really worked on creating and building their teams back up, and just the talent is amazing. I mean, it's really, it's been a great 3 days so far, let me tell you that. Okay. Tassa Nicole Johnstonip eqqaavaa tassa pissangatigisimallugu ukiut tallimat Arctic Winter Games uninnganikuummat, unikaallattoqarnikuummat, unamminerit takutinneqartut pitsaassutsimik qanoq ikkumaarnersut, kisianni nuannersuminngortut paallaatigivaa taama unammisartut piareersarluarsimatigimmata aammalu inuusuttut aamma piareersarluarsimallutik. And when we look at next generation of Arctic sports athletes, how do you think of the future? I think there's a great future with our junior athletes that'll be moving up into the senior division here at the next Arctic Winter Games and the Arctic Winter Games after that. I know there's a lot of athletes that do this through high school, and we really try to encourage them to continue it through after they've graduated from high school. I know things happen, life gets in the way, and your priorities change. But it's always great. There's always gonna be, I'm always gonna be here. Because that's just my love for the games. And I know that over time, there's gonna be one athlete from, junior athlete from this group that's gonna be here in 10 years too, either competing or officiating or, and those are the athletes that we use or we want to help just carry on that passion for these games and the spirit of these games and the community of these games. So I truly think we have a great future with these junior athletes moving up. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu Nicole Johnstonip eqqarsaatigivaa inuusuttuaqqat maanna peroriartortut ukioq manna takutitaat aallaavigissagaanni timersuut Arctic Sports siunissarissaarpoq, inuusuttuaqqat pikkoripput, ilai maannakkut peqataasut imaassinnaavoq suli ukiut qulit unammisartuusut, taamaattumik siunissaq eqqarsaatigalugu isumalluartorujussuuvoq. And when we look at your homeland, Alaska, how big is Arctic sport in Alaska? Arctic sports is very big. We start with junior events in November. They start practicing. I go into the schools throughout the entire state and I teach these games. And then in February, we have a huge statewide competition where we have between 750 and 850 grades 1 through 6 compete over a 3-day period. And then in April, we have our senior NYO, which is grades 7 through 12, and that is between 300 and 400 youth. But starting in January, almost every other weekend, there's a little competition of first through 12th graders in little communities on the road system and off the road system. So, for instance, I'm the head official for about seven other events, eight, nine, including this event, between January, 2 weeks ago, and the end of April. And then we also have World Eskimo Indian Olympics in July. And I've heard that there's going to be Northern Games up in Inuvik also later in July. So it's a very, very busy in our area. Okay. Tassa Nicole Johnstonip Alaskamiuugami oqaluttuarivaa tassa unamminerparujussuit aqqusaarneqartartut unamminerit ikinnerpaamik arfineq-pingasut maani novembarip kingornaninngaanniit pisaqattaarput, taavalu taassuma kingorna aamma unamminerit arlallit aqqusaarneqartussaallutik. And there's almost 1 year to Arctic Winter Games in Alaska. How are your preparations doing now? As far as I know, things are, if we had all these athletes go to Alaska tomorrow, we could do it for you. Okay. Then we are ready. Okay, we look forward to come to Alaska next year. And thank you very much, Nicole Johnston. Thank you. It was good to see you again. Yeah. Tassa naggataatigut apeqqutigitsiarpara tassa ukioq ataasiinnanngormat Arctic Winter Gamesip tulliuppinissaanut apeqqutigigakku aappaagu Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut timersuummi Arctic Sportsimi aaqqissuisuunissaminnut qanoq piareersimatiginersut oqaatigivaa unammisaqattaarnerit ullumikkut naammassippata aqaguluunniit Alaskamiut unammisaqattaartitsinissaminnut piareersimapput 2024-mi tassa Alaskami Arctic Winter Games pisussaavoq. Maanna tassa utaqqisarput aallartilluinnalerpoq uiminnatsitsineq. Tassa uiminnattussat aqqisigut maannakkut taagorneqarput, taava taakku naammasseriarpata, iseriartornissaminnut piareereriarpata, taava tassa uiminnatsitsineq aallartittussaassaaq. Taanna naammassippat ullumikkut maani Fort McMurrayminngaanniit aallakaatitsinerput naammassisussaavarput. Uiminnattussat tassa anillakkiartoqqaarallarput. Kalaallit uimminik arlalippaalussuarnik pissarsipput. Uiminnattussat katillugit takusinnaasakka malillugit arfineq-marluk uimminik pissarsisussaapput, sassariartornissaminnut taaka piareeriartorput. Tassa timersuutip Arctic Sportsip annertussusaa aamma Nicole Johnstonimut Alaskami annertussusaa apeqqutigigakku tassa oqaluttuarpoq Arctic Sports Alaskami timersuut annertoorujussuusoq. Unamminerit ilaanni peqataasut 800 angullugit inuusuttuuni unammisitsisoqartarpoq. Taava inersimasut unammiuaartarnerat aamma nunatsinneersut siornatigut peqataaffigisagaat tassa YO taanna aamma upernaakkut pisarpoq, tassani aamma inersimasut 100 arlalissuit unammisarput. Taavalu tassa neriuutigivaa tassa inuusuttuaqqat sungiusarnerat ingerlaannassappat imminnut unammisaqattaarnermikkut pikkorissiartornerat annertungaatsiartumik ingerlasinnaajumaartoq. Taava aamma ilanngullugu eqqaavaa Canadap avannaani Inuuvimmi Issittormiut unammiuaartinneqarnissaat aamma maannakkut pilersaarusiorneqartoq. Taamaammat tassa Issittormioqatigut kalaallit unammillerluaqisaat unamminissaminnut periarfissarpassuaqarput, periarfissinneqaqattaarput, taamaakkaluartoq unammisartutta angusaat aallaavigissagutsigu, taamaammat kuultinnattortaqarlutillu ujamminillu arlalinnik assigiinngitsutigut pissarsisaqattaarmata taamatut unammisaqattaarnissamut periarfissaqarluartunut taama angusaqassaartiginerat assut tulluusimaaqataanerpoq. Tassa unammissutsit tulleriiaarlugit ujaminnatsitsineq pisussaavoq, kikkut ujaminnakkumaarnersut piareersimanersut. Qulakkeerluaqqaalaarallarpaa. Assut aqutsilluartorujussuuvoq Nicole Johnston Alaskaminngaanniit maanga Albertamukarluni Arctic Sportsimi unammersuartitsineq aqukkiartoramiuk. Ippassaani ataasinngormat utaqqinangaatsiarnikuuvoq Dene Gamesimi unammisuni aallakaatitsinerput. Allaammi imatut oqaluttuunneqarpugut eqitarnermi, stick pullimi, eqitat atorneqartussat tikissimanngimmata peqataajartortut eqitaataat atorlugit unammisitsipput. Taavalu ullaakkut eqitarnermi unammillutik aallartittussaasut. Tassa paasivarput unammisussat tulleriiaarnerat assaannarmik allallugu aatsaat aallartikkaat. Arctic Sportsimili piareersarsimassuseq allarujussuuvoq. Ullumikkut unammisaqattaarnerat imatut annerusumik utaqqinartaqanngitsumik ingerlapput. Taavalu unammisussat aaqqisat allassimaffii kikkullu qanoq tulleriinneqarlutik unamminissaat eqqarsaatigalugu qanoq inissisimanerat piareersarneqareersimavoq. Taamaattumik ullumikkut ulloq unammeriaatsit arlallit atorlugit unammisitsinerugaluartoq ulloq ingerlalluarfiusutut oqaatigisariaqarpoq. Tassami ilanngullugu oqaluttuarisinnaavarput Avannaata Kommunianinngaanniit maani najuuttoqarpoq. Tassa imatut eqqarsaatersortoqarpoq. Siunissami qaqugussagaluarnerpoq. Issittormiut unammiuartarnerat nutaaq nunatsinni aamma ingerlattalerumaartoq ukiuni Arctic Winter Gameserfiunngitsuni Arctic Sports timersuut atorlugu. Taanna pilersaarut qanoq inissikkiartorumaarnersoq aamma malinnaaffigillattaajumaarparput. Aajukua ujaminnattussat piareersimapput. Illuatungaani unammiffimmi suli unammeriaaseq Han Games ingerlanneqarpoq. Inuiattut erinarsuutit appinneqartussaammata taanna ippiginnalaaraluarpoq. Illuatungaani qilaatersorluni timerparpaarpalussuaq ersittoq. Timersuummi allami ujaminnatsitsineq erniinnannguaq pisussanngormat inuiattut erinarsuutit appinneqaqattaartussaallutik. Tassa ujaminnatsitsinerat aallartilluinnalerput. Eqqaaqqissinnaavarput tassa aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa Arctic Sportsimi imaluunniit Arctic Winter Gamesimi pisunik aallakaatitsineq pissammat Illeq aallakaatillugu Illermi unammiartortunik aqutsisunillu aamma pulaartoqarumaarpugut. Ujaminnatsitsisussat tassa ujammini tunniussisussaq piareersimappat aallartiinnarianngorpasipput. Pisullutik ingerlaffissaat nassuiaqqissaarneqarpoq. Taava tassa unamminerit timersuutini allani pissanganartumut killikkiartuaarput. Volleyballimi unammisaqattaarnerit suli ingerlapput. Nerrivimmi arsaartartut unammeriaatsini allani finalerfiit aqqusaaqattaareerpaat sulili unamminerit ingerlaqqittussaallutik. Good evening. I'd like to welcome everybody to the medal presentation ceremony for Arctic sports. The Arctic Winter Games Host Society acknowledges 28 territories, ancestral and traditional land of the Cree, Dene, and Métis people. We are thankful for these borrowed lands along with the traditional teachings and lessons of resilience they offer us in the spirit of maintaining good relations with others for future generations. As long as the sun shines, the river flows, and the grass grows, we will honor these lands. Today, presenting the medals for Arctic sports, is Melissa Bléant, the Arctic Winter Games Host Society Chair, and Bunky Banjoko, Councillor for the Region Ujaminnatsitsisussat Wood Buffalo. Maanna sassareermata maannakkut tassa ujaminnatsitsineq pisinnaanngorpoq. Please welcome our junior male Alaskan high kick medal winners to the podium. Ujaminnatsisussat siulliit tassaapput Alaskan high kickimi unammisut aajuna Lars Jeremiassen sølvinnattoq. Imaluunniit sølvimik ujammimik pissarsiffiunnaliuissoq. Nikorfaffimminnik paarlaatilaartussaassapput. Paarlaatilaartussaassapput. Receiving the silver medal, kicking 6 feet 11 inches. Sølvinnattut marluupput naligiilluinnaramik. Lars Jeremiassen. Lars Jeremiassen. Also receiving the silver medal from Alaska, kicking 6 feet 11 inches, Alexavier Covey. Alaskamiu aamma sølvinnappoq. Receiving the gold medal, kicking 7 feet Taamatuttaarlu 4 inches, tying the Arctic Winter Games record. Timersuummi Arctic Sportsimi pikkorilluinnartoq. Tassani unammeriaatsimi ajugaasuulluni. Please rise for the national anthem of the United States of America. Alaska Amerikamiut inuiaqatigiinnersuutaat tappinneqalerpoq. Alaskan high kickimi. Uiminnattut pissarsereermata taava unammeriaatsini tassani angutini inersimasuni uiminnattussat uimissaannik tunineqassapput. Please help me welcome the open male Alaskan high kick medal winners to the podium. Unammeriaaseq asuliinnaanngitsoq Alaskan high kickimik ateqarpoq. Alaskan high kickimi unamminermi angutini inersimasuni. Uiminnattut tamarmik pingasut Alaskaminngaanneersuupput. Nunatsinneersoq Bent Jakobsen unammeriaatsimi tassani kalaallini siullersaalluni Arctic Winter Gameseqarnerani ajugaasuunikuuvoq. Angusaq taanna imaannaanngitsuuvoq. Ullumimi takuagut Alaskan high kickimi periaqattaarnerminni qanoq pikkorilluinnartigisut. Receiving the gold medal, kicking 7 feet 2 inches from Alaska, Ezra Elisov. Angutit inersimasut unammineranni. Please rise for the anthem of the United States of America. Ezra Elisov qiterliuvoq Alaskan high kickimi ukioq manna pissartanngortoq. Timersuutulleq. Please welcome the medal winners for the junior female one foot high kick. Arnat inuusuttuaqqat unammeriaatsimi one foot high kickimi unammineranni ujaminnattut. Ukua sassartinneqarput. Receiving the bronze medal, kicking 6 feet 8 inches from Greenland, Mona Fleischer. Mona Fleischer. Bronzemik ujamilerneqarpoq. Receiving the silver medal, reaching or kicking 6 feet 10 inches from Greenland, Randi Sigurdsen. Randi Sigurdsen. Sølvimik ujaminnappoq. Ila angusaq kusanarluinnarpoq. Kicking 7 feet 3 inches from Alaska, Lydia Alberts. Leah Evans. Alaskaminngaanneersoq. One foot high kickimi ajugaasuuvoq. Congratulations to our medal winners in the junior. Nunatta inuusuttuaqqat. Uiminnattui. Tunineqareermata. Taava. Uiminnattussat tulliit tassaapput one foot high kickimi arnat inersimasut. Please welcome the medal winners for the open female one foot high kick. Northwest Territoriesiminngaanneersoq ajugaasuuvoq Pete Rasmussen, nunatsinninngaanneersoq. Receiving the bronze medal, sølvinnalluni 6 feet 10 inches from Albertamiu. Emma Noske. Bronzinnalluni Pete Rasmussenip ippigilerlugu portussuseq siornatigut sungiusarnermi angunikuusani angunnginnamiuk sølvinnappoq, kisianni angusaakkusanaqaaq, pilluaqqorujussuarparput aamma. Kalaallinik arnani inersimasuni siullersaalluni one foot high kickimi ujaminnattoq. Please rise for the anthem of Canada. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat tassa one foot high kickimi ujaminnattoq assilisereermata taava ujaminnattussat tullii tassaapput arnat inuusuttuaqqat pakassumminneranni ujaminnattuusut. Please welcome our medal winners for the junior female arm pull. Arnat inuusuttuaqqat pakassumminneranni. Tassa Marka Kvistiput ingerlaarnermini una ajugaasoq ajorsartikkaluarpaa. Inissinniunnerilli kingulliit qanillineranni qasulerneq pissutaalluni aqqut ajornakusoornerusoq Marka Kvistip ingerlavigisussanngoramiuk, taamaattumik ujaminnanneq angunngilaarlugu arnat inuusuttuaqqat pakassumminneranni Marka Kvist nunatsinninngaanneersoq normu fireanngorpoq. Receiving the gold medal from Team Alaska, Lydia Alberts. Please rise for the anthem of the United States of America. Congratulations to the medal winners in the junior female uphill. Pakassumminnermi arnani inuusuttuaqqani. Ujaminnattut, ujamissatik tigoreermatigit. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni ujaminnattut tulliullutik tunineqassapput. Please welcome the junior boys Arpel medal winners. Nunavummiu pakassumminnermi assororsimagaluarnermut aajuna ikusiuteqarpoq. Unamminerit kingulliit qanilliartorneranni tallinippigalugu tigummillattaagaa malunnarsinikuugami bronzennappoq. Angunnguaq Mathiassen. Unniapisaanik paggattoqarsimasoq. Nunavummiu. Sølvinnappoq. Receiving the gold medal from Team Greenland, Nikas Clausen. Nikas Clausen. Please rise for the Pissartanngooq anthem. Inuiattut erinarsuupput, tappinneqalerpoq. Congratulations to our medal winners in the junior male Arpel. Angutit inuusuttuaqqat pakassumminneranni ujaminnaattuusut Nikas Clausen pissartaq Angunnguaq Mathiassen bronzennalluni. Taava tulliullutik ujaminnattussat tassaapput arnatinersimasut pakassumminneranni ujaminnattuusussat. Aaka Tobiassen. Unamminerit pissanganartorujussuarmik killinneranni allaat naligiittaqattaaramik. Pingasut sinnerlugit pakassummittariaqarlutik. Finalimut angutinngilaarnikuuvoq. Kisianni angusarissaaqqaaq aamma. Receiving the bronze medal from Greenland, Aaka Tobiassen. Aaka Tobiassen. Bronzemik ujamilerneqarpoq. Receiving the silver medal from Team Northwest Territories, Danica Taylor. NT-minngaanneersoq. Sølvinnappoq. Aamma nunaqqataa. Veronica McDonald. Taava Canadamiut inuiattut erinarsuutaat appinneqassaaq. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat O Canada atorneqareermat uiminnatsitsineqataaseq kinguleruppoq puisaasaarnermi. Aamma isiginnaarlugu takoranneqisumi unammisuusut uiminnattussaapput. Taakku uiminnannerat naammasseriarpat maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassiumaarparput. Maanngaanniit aninissaq qangalimiuna mersornannguarsi unnuk manna Fort McMurray 34-nik issittussaasoq nalunaarutigineqarnikuugami. Parker Kenick bronzennappoq. Sølvinnalluni Kyle Demientieff World. And receiving the gold medal, hopping 188 feet and 0 inches from Team NWT, Chris Stipdonk. Chris Stipdonk. NTM-inngaanneersoq. Please join us for the anthem of Canada. Ajugaammat Canadamiut inuiattut erinarsuutaat appinneqalerpoq O Canada. Congratulations to our medal winners in the open men's. Angutit puisaasaarneranni uiminnattut pissaannik tunineqareermata taamaasilluta ullumikkut Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassisinnaanngorparput. Tassa siullermik Alaskan high kick, kingornalu pakassunninneq, taava one foot high kick, taavalu naggataatigut puisaasaarneq unammissutsini ullumi isiginnaarpagut. Taava tassa aqagu unnukkut nalunaaqutaq 8.30 illeq maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatittussaavarput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut aamma nunatsinni uiminnattoortut aamma ilissi tulluakuttoorutsi aamma timersuutini allani pissarsilluartoqarpoq. Aamma taakku tusarliunnissaat qilanaarnarluarpoq. Qujanaq unnuk manna malinnaaqataagassi. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.